Oke, salam sejahtera dan salam satu hobi ya. Dan hari ini saya menjawab satu komen. Dia bertanya dengan saya tentang antara dua jenis lebah ini seperti apa dia punya peranan lah, terutama kepada lebah kelut dengan lebah madu. Kedua-dua jenis lebah ini dia mempunyai kelebihan masing-masing lah dan kekurangan masing-masing. Sebab dia tanya dengan saya dalam komen dia cakap antara dua jenis ini mana yang lebih bagus untuk diternak lah. Tapi bagi saya dua-dua jenis lebah ini memang bagus lah. Cuma kalau kelulut nih kita bersusah-susah dahulu, bersenang-senang di kemudian lah. Begitu juga dengan lebah. Kalau lebah ini begitu juga. Cuma kelebihan dia kalau lebah cepatlah kita dapat madu dia. Tidak payah kita tunggu sampai 1 tahun kita sudah dapat hasil dia. Kalau kelulut nih contoh dia kita bikin kotak, kita mesti ada itu propolis, sudah ada dua benda itu. Oke, kita buat kita sapu dia di dalam. Lepas itu kita cari lokasi yang sesuai, terutama dia mesti kita pandai panjat pokok lah. Kecuali kita pandai tinggi dia punya kawasan. Contohnya kalau tanah tinggi, setinggi mana yang kita boleh pasang. Kalau tanah rata, setinggi mana yang kita boleh pasang. Selepas itu, selepas kita sudah pasang, harap-harap lah. Kalau 3 hari sudah masuk, kalau dia sudah masuk dalam pemancing, kita tunggu dia 3 bulan. Selepas 3 bulan baru boleh kita bawa balik. Dan kita sudah bawa balik, oke, kita kasih biar di sana di tempat pengumpulan selama 1 minggu. Kita cek ya, kalau sudah penuh boleh sudah kita pasang topeng lah. Sama topeng itu pun kita perlu bikin lagi ya. Lepas itu kita tunggu lagi beberapa bulan. Ada yang 2 minggu sudah naik, tapi belum lagi kita dapat senyum lebar lah. Sebab maksudnya kalau sudah naik itu tidak semestinya kita boleh ambil madu sudah. Selebih itu kita tunggu dia betul-betul dia sudah penuh lah dalam topeng, baru kita boleh ambil dalam masa 6 bulan lah. Itulah paling cepat lah bagi saya, 6 bulan. Prosesnya selepas 6 bulan itu seterusnya kita boleh sudah menuai lah begitu setiap 40 hari. Bagi lebah madu nih kita cari papan. Kalau papan sudah ada, kita buat kotak. Kotaknya macam ini lah, yang di belakang macam ini. Kita sudah buat kotak. Lepas itu tidak perlu kita pasang umpan lah kalau saya. Tapi lain orang lain cara dia, tidak semestinya sama. Lepas itu kita kasih sangkut saja begitu. Kita tunggu dia ada isi. Paling lama pun 2 minggu lah begitu. Ada yang 2 minggu, ada yang sampai berbulan-bulan juga lah. Ada yang 3 hari, ada yang 2 hari, ada yang 1 hari. Kita tengok dia punya lokasi juga. Kalau sudah ada isi itu kita boleh senyum sudah. Kita tengok kalau dia macam aktif, dia dikategorikan super aktif. Lebah madu itu dikategorikan dalam super aktif. Dalam masa 3 minggu atau 40 hari lah contoh begitu, kita boleh menuai sudah. Tidak perlu lagi kita rumi-rumi sampai tunggu bertahun-tahun lah begitu. Kalau kelut ini kan sampai 1 tahun, paling awalnya pun 6 bulan 7 bulan begitu. Itu baru proses
belum ikut proses dari mula kita bikin sampai proses penuaian, makan masa dalam paling awal pun 1 tahun lah, paling lama pun boleh sampai 2 tahun begitu. Kita tengok lokasi dia lah. Kalau lokasi yang tempat simpan kotak itu banyak sumber madu, paling lama pun 8 bulan lah begitu. Itu pun belum ikut proses dari awal lah. Kalau lebah madu ini dia cepat 2 minggu begitu dia ada madu sudah. Kalau dia sudah masuk boleh dikategorikan dalam lebah itu, lebah madu itu dikategorikan dalam super aktif. Dalam masa 40 hari itu boleh sudah kita menuai. Begitu. Jadi itulah perbedaan dia antara lebah kelut dengan lebah madu. Kalau mau cepat dapat income, kita pergi lebah madu lah. Tapi kalau kita mau lambat sedikit dapat income, lebah kelulut lah. Cuma lebah kelulut ini kalau dia sudah masuk dalam kotak kita, dia macam tahan lama lah, boleh sampai bertahun-tahun. Saya mula dulu awal 2016 sampai sekarang log itu atau koloni itu masih bersama dengan saya. Tapi kalau lebah madu ini, kalau kita tidak pandai, hari ini kita tuai, besok ada lari sudah itu. Tapi jangan kita risau, 3 hari itu ataupun 2 hari, kalau kawasan itu memang banyak lebah, ada isi sudah balik. Sebab sejenis lebah madu ini dia datang dan pergi lah begitu. Jadi dia punya kelebihan, dia ada kelebihan dan ada kekurangan masing-masing. Contoh dia lebah kelulut ini kalau di tempat saya dalam satu log saya beli tuai dalam 200 ml, 300 ml dalam satu koloni lah begitu. Kalau lebah madu kita boleh sampai dalam 1 kilo atau 2 kilo dalam satu kotak. Kita tengok juga kawasan dia, seperti kawasan kita tengok size kotak kita, adakah itu lebah super aktif atau tidak. Kalau dia tidak super aktif, maknanya kita boleh kita boleh dapat 200 ml, 300 ml juga begitu. Selalunya kalau saya lah kan, kalau saya tuai 10 log hitam saya tuai begitu, paling banyak pun saya dapat dalam 6 kilo 5 kilo lah. Tapi kalau lebah kelulut kalau lebah madu lebih daripada contohnya 10 kotak yang super aktif, saya boleh dapat kalau 10 tuh saya boleh dapat dalam 11 kilo, paling sedikit pun 8 kilo lah begitu. Tapi itu yang betul-betul dia super aktif dan musim madu. Cuma kelebihan ni kelulut, contoh dia kalau bukan musim madu, kelulut ni dia sentiasa ada madu lah, berbanding dengan lebah madu. Kalau lebah madu ni kalau bukan musim madu dia langsung tiada madu. Ada juga tapi sedikit, tapi masa itu kita tidak boleh tuai, hanya kita boleh buat pembersihan saja. Tapi kalau sudah tiba musim madu, lebah kelulut, lebah madu ni dia lebih banyak madu lah daripada lebah kelulut. Tapi harga dia pun ada lain sedikit lah. Kalau lebah kelulut ni dia ada mahal sedikit, lebah madu dia ada murah sedikit saja. Begitu saja dia punya sistem. Jadi bagi saya, bagi kawan-kawan di luar sana yang berminat dengan lebah kelulut, teruskan menternak dengan lebah kelulut. Tapi bagi yang peminat lebah madu ini, teruskan bagian lebah madu. Cuma perbedaan dia, lebah kelulut ni dia tidak bersangat, dia hanya menggigit saja. Tapi kalau lebah madu ni dia mempunyai sangat, itu saja bagi saya. Tapi sangat itu dia tidak berapa bahaya lah. Sebab kalau orang cakap bahaya,
Di dalam badan saya ini bukan lagi 1000 atau 2000 sengatan yang masuk, tapi masih lagi di sinilah. Kelebihan dia awet muda lah, dia punya jarum. Oke, perkosian ini sampai di sini saja. Kalau ada silap cara saya untuk menyampaikan antara dua jenis ini, oke, sila perbetulkan dalam komen nanti lah, supaya rekan-rekan kita di luar sana dorang tahulah antara satu lobak ini mana yang paling bagus untuk diternak lah. Tapi bagi saya dua jenis lobak ini dua-dua saya ternak lah. Kalau ada kawan minta lebah madu, oke, saya minta bagi dia lebah madu. Kalau dia minta lebah kelut, saya bagi dia madu lebah kelut. Terutama sekali kita perlu jaga kita punya kejujuran. Kalau orang minta lebah madu, kita bagi dia lebah kelut, itu tidak boleh lah. Sebab terutama kita mesti jaga kualiti, kebersihan dengan kejujuran seseorang itu. Oke, jumpa lagi kita di next video. Salam dari Roni KM.